Aluu. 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 Woo! Aniatsi! Karin. Aamma Nuki. Aamma Naasooq. Aluu. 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 Aamma Louis. Aamma Itzi. Aamma Ziggy. Aluu. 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 Give me five. Aluu meeqqat tamassi, massakkut Katuamiippunga. Qamani assigiinngitsorpassuarnik pisoqalerpoq. Illit nerisassanik misiliinissaannik sapiissuseqarpit? Uanga misigisimavunga ullumikkut sapiissuseqarlunga. Nerisassat peqqinnartut assigiinngitsut ullumikkut alakkaqattaassavagut. Aamma sapiissuseqarluta allat peqatigalugu misiliiqattaassalluta. Qaaniaritsi. Tan, tan, tan. Kaa, meerarpoq. Meerarpassuaqarpoq. Aamma ilaqutariippassuit. Ata qaagit takissavarsi. Aamma maangaratta. Inuppar. Takuisigit. Inuppassuaqarpoq. Oqalugiartoqarama massakkut erniinnannguaq. Alakkalaartigit. Immaqa uksiullillu alakkarsinnaavaa. Takusassavut. Wow, susoqartarna. Sunaako? Aamma takuuk, Sarfalimmi ila Nuummi neriniartarfik, ataqqinarnerpaatut oqaatigisinnaavarput. Taakku meeqqat nerisassiulersut, peqataaffigilerpagut. Pissanganaq meeqqamik qanoq nerisassiullaqqitsigisinnaapput. Oj. Takuuk. Allaqqagunarpoq Hotel Hans Egedemi. Sulisorpalaarpunga. Yes. Sumukassuup taavagooq. Oj. Så er der også en hue til dig. Oj, igasuullunga misilerpara. Skal jeg holde den et øjeblik? Ja. Tulluarpa, ila tulluaruna. Taava sumunnassu, unganassunga. Aliat. Oj. Immaqa aamma peqataalersoq. Igalersoruna. Igasarpit? Isiginnaartarpoq pissanganaq. Ai. Okay. Så tager du billeder af mig. Er det ok, hvis jeg spørger jer? Ja. Hvad skal I nu? Det ved vi ikke. Jamen, I har kokketøj. Vi har kokketøj på. Ja. Skal I lave mad? Det tror jeg. Ja, men vi er nervøse for at smage det. Er I ikke spændt? Jo. Ila, tassa ila, aamma immaqa pissangagilaarpaat susanerlutit, aamma misilinnissaa. Ila pissanganaruna, uanga misiginnaaqataanissanni pissangavunga. Qanormita aakikkut atortui. Isiginnaassavagut igasussat. Aluu. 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 Imaat igalluta aallartereerput, sulerinerput. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Sulerisusi una? Oj. Agguerujoorput takusinnaavakka. Pissanganaq. Oj. Akorkinnik agguillutik ilai aamma nakkaassoorpaa. Nutaamigooq tigusissaa nakkaraangami. Soorlu neriniartarfimmi ilai nakkarnikuni nerisoqaqqusaannginnami taava uku aamma nerisussaagamik taava nakkarami nutaamik tigussapput. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Nuanneq? Ja. Illit massakkut sulerivit? Qalipaat piiariga. Qalipaat piiarpissaanga sunngorumaarnersoq. Kikkut alakkalaartigit? Aamma uungeriarlusi. Sulerisusinuna, sulerivinuna? Fordi vi skal jo dele de her æblekugler med alle de andre børn, så vi Qanoq, hvad laver? Piiarujoorpaat. Pissanganaq sunngussanersoq. Aamma kikkut pikisut. Suuisi? Ingasalertugut. Massakkut sulerisusiuna? Ingalertugut. Pissanganaq. Ai, taatsut tiguaraat takulaartigit. Qasilittut taatsut tiguaat. Manniat sungaartortai sunngussavamit. Sunaanerpoq krydderiit. Vivianigooq eddike. Aalaterutit. Uuma igasuarassamaatipajuit torrappajuit. Takusalaartigit. Taama suliilerpisi? Aamma mayonnaisisassuit. Qanoq? Soorlu mayonnaisisassuit. Nå, mayonnaisisassuit. Taava ilikkarussigit, ilissinnut sanassamaarpisi? Immaqa. Anaana ataatali iluanaat. Erneri. Mayonnaisisarsuaq sanasinnaallutit angerlarsimaffimmini. Pissanganaq. Aajuku pajuit imaattorsimavaat. Una sunaana, tunkiisamit sunaana? Uuliaq. Aa, uuliaq, uuliarujussuaq. Aalaterput. Så skal jeg måle de her ting i. Uuttortassavaanngooq. Det er, hvad der kan være på en. Manniit sungaartortai. Hvis vi begge to tager en teskefuld med æggeblomme, hælder op i. Ja, det er en spiseske. Unagooq. Så skal vi have en halv teskefuld. Sinuppeq. Ja, lige præcis. En teskefuld æggeblomme. Half a teaspoon of mustard. In both of them. Fylder det helt op. Ej. If you do like this, this is half a teaspoon. Jeg henter lige noget til skat. Aalleqqippoq. Pissanganaq. Qanormita ila mamaqalerumaarpat. Uku alakkaqqilaariaritsigit. Uku suliornerput. Hvad I laver nu? Ja, vi skal lave sådan, prøve sådan at lave nogle runde æbler med sådan en her. Hvad skal det bruges til? Til ved siden af fisken. Aalisakkanngooq sanianiittussaq. Iipilit ammalortuaraliarallu. Uuma nuannerunnerissallu. Kuagooq aamma akornanni agguipput. Immaqa erniinnannguaq alakkaqqikkumaarpugut, qanoq ingerlanersut immaqa naammassilerpata. Ila. Maanga alakkaaqqinniassaagut. Piiaqqaalaassavakka maanga angalaaqqusaaginnarlunga ukoqarlunga. Aamma igasuusorinialeqaanga meeqqat. Piilaariarlugit. Maangaqqilaarta. Uteqqissaaq, vi kommer tilbage. Ej. Nerisassat amerlangaaramik tamakkerluulluunniit suli misilinngilakka. Kiammita tamakkerlugu misilippaa? Illit. Tamaasa misilippit? Tamaavisa? Ja. Qanoq ippa? Mama. Suna mamarinerpaaviuk? Ima pizza. Pizza. Uanga suli pizza misilinngilara, misilissavara. Tamaavisa misilissimavaa, taava oqarpoq pizza misilissinnaavara. Yes. Maksuunikua. Arpattunga. Ballonippisinnaavunga. Jee, quj. Balloni. Mamartut Festival. Nå, festival. Så allaginama soorlu nipilersortoq festival. Imaallaat festivalerpugut. Julia Pai. Naa, pitsaq ikaniippoq, misilikkiartulerparput. Ilissi misilitassinnik mamarnerpaava? Illit misilitaqarpit? Naamik, suli misiliisimanngilaq. Oj, uku sunaakku mamaruna. Suunerput. Sunammi taava. Aalisagaq iffialerlugu. Wow. Aamma nerisassarput. Pizza tassami tassama. Misilissinnaavara. Uden ananas. Har du? Så skal man pille dem af. Ajunngilaq. Oj, qujan. Hej, ej, pizza. Taannami nukappiaraq mamarinerpaasaa pizza. Misililerpara. Piareerpisi? Paasisinnaavara soorlu oqarnersoq pizza mamarnerpaasaq. Mamarsuarpoq. Qassit minutserpugut cirka? Hallo, hallo, hallo. Takusinnaasara malillugu Coca-Cola. Sukkunulikkaavippoq. Una sarftiusimassaaq. Una sarfteruna? Una? Immuk nalinginnaasoq. Aamma sukkoqarpa? Åh, nej. Immuk nalinginnaasoq aamma sukkoqarpoq. Taama. Vitaminer i mælk. Nå ja. Vitamineqarami taava ajunngilaq. Taava soorlu immuttuunartarsinnaavunga. Immaqa pitsaanerussaaq Jaara. Jaara, taava immuttuunartarsinnaavunga sukkoqaraluartoq. Ja, immuttuunartarsinnaavutit immuk inuussutissartaqarami, safti inuussutissartaqannginnami. Okay. Taava safti siunnersuutinngilai, immuk siunnersuutivai. Colammi? Cola naamik, inuussutissartaqanngilaq aamma taanna. Taava soorlu Frederikfimmi colatoraluarami aamma kigutit putunerussaaq. Ja. Uku suna? 1300 naleqarpoq Marie Kiksi ataaseq. Taava soorlu misilissinnaavat pisullutit. Ima taava uuminnga kisitsisilerlugu 1300 alloriarsimagivit tassa Marie Kiks taava timi atorsimassavat. Ka. 1300 pisoqqaarlutit, tassa tullarlutit. Marie Kiksi ataaseq nalinga peersinnaavat. Illit ilikkarpiuk? Ja. Yes. Marie Kiksi immaqa Marie Kiksitorit marloriarlutik 2000 sinnerlugu pisoqqaarlutit aatsaakka tassa. Qanoq isumaqarfigai? Oo. Immaqa arpaannassaat. Ila, immaqa arpaannassaat. Maaniinneq qanoq ippa? Nuanneq. Illit qanoq ateqarpit? Erneeraq. Erneeraq. Suna nerisassat uuttukkut mamarinerpaaviuk? Immaqa banaan. Suna? Banaan. Banaani sumiippa? Aa, kisianni suli misilittaanngilagut. Nå, suli misilittaanngilat. Aap, nerisassat kisianni uuttugaat mamarput. Qujanaq. Ja. Yes. Ikinnga, iipilit. Aamma uuttoriartitaalerpakka. Misiliisinnaavunga. Sunaakku? Hvad? Det er æble med kanel. Kanel? Ja, ideen er, at man skal smage forskellen før og efter, at man bruger sin lugtesans. Så man holder sig for næsen, inden man putter æblet. Vil du prøve? Ja. Okay. Hold dig for næsen. Imatunngooq ila. Soorlu, ila. Jeg kan holde den der. Ja. Ukua assersuutigalugu kanelitaqarput. Taava qinga asseriarlugu misileqquaa. Naammaqqaartinnagu misiliilluta. Så du holder dig for næsen, putter æblet i munden, og efter et stykke tid, så slipper du næsen, og så skulle du gerne kunne smage en forskel med og uden lugtesans. Det kunne du godt. Det er ret sjovt. Torrassuarpoq. Qujanaq. Torrassuarpoq. Soorlu immaqa iipilit nerinnginnerani imaassagaluarpunga. Uu, kanelersunnaqaaq nerinianngilara kisianni qinga asserlugu oqummerakku. Mamarsuaq. Igasut alakkaqqilaassavagut, naammassiliivittareerpugut tassa maani. Nuanneraluaq ila. Åh nej, ballonngitsakatappoq. Ai, ja, ballongerparpa. Alakkartik igasi. Igasut killiffiit alakkariarlugit. Alakkartigit. Hej. Isilaarpagut. Det kommer an på, hvad der bliver lavet derinde, ikke? Tassa. Oj, massakkut suunuk aggorpigit? Suna? Suluppaakkat. Suluppaakkat. Uuma pissanganaq qanoq inerneqassanersoq. Så skal du bare have den ned på æblerne. Sådan. Og du må godt gøre det to gange, fordi vi har lavet rigtig mange æbler. Også igen, ja. To citron og to honning. Sumiuna akuigit? Så hvis man tager to Honningimi. Citronimi. Citronimi honningimi aamma akoorpaa. Uuma pissanganartoq. Uku maanna dressingiusaliortut. Kaa ikioqatigiilluarsuarput. Ikioqatigiillaqqi. Skal vi se den her, den er lidt tykkere end den her nu her. Aappagu issunerularput aappaa. Vi har fået al olien i. Ej. Imaat. Oqarfigigaminga ila isiginnaartunnikuugama neriartoqqusaavunga taava meeqqat sanaavit. Pissanganaq. Qanormita mamaqassappat? Mamarpat? Ja. Ima, qanoq uku sanaat? Uku aggoriarlugit akuarkit. Angerlarluta taava sanasinnaanngorpat? Uuma ila pissanganaq angerlarluta. Misililerpakka? Men man kan også godt bare nøjes med en dag at lave en salat med nogle æbler i. Man behøver jo ikke spise tingene sammen, som vi har lavet det i dag. Man kan jo bare få gode idéer, og så kan man tage dem med hjem. Hvordan er den? Kaa aatsaat taama meeqqanik iggaritsigisuni. Mamma. Kaa uanga peqqileq. Er det fag? Det er jo mayonnaise med fag. Hvad synes du om det? Fint. Synes du, det smager godt? Ja. Ja, det gør det. Ja. Hva? Jeg kan godt lide det. Qanoq? Jeg kan ikke så godt lide det. Mamarivallaanngilagut, illit qanoq igivigit? Mama. Ja, mama. Illit angerlarluta aamma sanasinnaanngorpit? Angajoqqaat iluanaa, angerlarluta sanasinnaanngorpit? Ja. Mama. Smager rigtig godt. Igallaqqeqaasi. Mamaqaaq. Meeqqat tamarmik, meeqqat baajerusuppisi aamma ilissi? Igasuaqqat. Meeqqat baajerniarsigit. Meeqqat baaj. Baaj. Hallo. Hallo. Hallo.